Diolch yn ei fyddio. Diolch yn ei tio ddew unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal, tyrd i'n bli, tywalt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul, mae hanner awr wedi 3. Nawr gen i wrth i'r casgel cael ei gymryd, emyn rhif 197. 197 gen i aros ar ein eistedd. Darlleniad o'r Salmau, Salm 139. Salm 139, dechrau darllen yn y 15fed adnod. Adnod 15. Ni chyddiwyd fy sylwedd oddi wrthyt pan gwneithbwyd yn ddirgel ac cywreiniwyd yn iselder y ddear. Dylygad y welsant fy anelwig ddefnydd ac yn dylyfu'r di yr ysgrifennwyd hwynt oll. Y dydd y lluniwyd hwynt pan nad oedd yr un ohonynt. Am hynny mor werthfawr yw dy feddyliau gennyf o Dduw, mor fawr yw ei swm hwynt. Pe cyfrifwn hwynt am amlach ydynt na'r tywod, pan ddeffroif gyda thi yr ydwyf yn wastad, yn ddiau o Dduw ti aleddir aniwiol, am hynny y gwir gweidlyd Gwyliwch oddi wrthyf. Y rhai a ddywedant ysgelerder yn dy erbyn, dylynion a gymerant dy enw yn ofer. Onid oes gennyf o arglwydd, dy gyseion di. Onid ffiaidd gennyf, y rhai a gyfodant i'th erbyn. A chas cyflawn y cyseiais hwynt, cyfrifais hwynt i mi yn elynion. Chwilia fi o Dduw a gwybydd fy nghalon, prawf fi a gwybydd fy meddyliau, a gwel, a oes ffordd aniwiol gennyf, a thywys fi yn y ffordd dragwyddol. Byddai bendith Duw ar ei air sancta Duw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Yn diolch o Dduw ein bod yn gallu dod yn hyderus gan ein bod yn dod nid trwy unrhyw ymdrech o'n hunan, ond yn dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn dod trwy
ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. I ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod ata ti fel rhai sydd wedi derbyn maddeiant, wedi derbyn heddwch a Dyw y golchiad hynny o Dduw. Y golchiad sydd yn peri ein bod ni'n llwyr lan yn dy olwg di. O Dduw, gymaint yn ymdrechu i glanhau hunan trwy wella i bywydau, ond o Dduw mor fer i ni'n dod wrth ymdrechu yn ein nerth ein hunan. Ond o Dduw wrth ddod at y ffynon o droed y groes, bod modd cael golchiad llwyr. Pob staen wedi cael ei olchi i ffwrdd yn llwyr. Ac felly ni yn diolch i ti am y glanhad sydd trwy waed yr arglwydd Iesu Grist, am y maddeiant sydd i'w gael, am yr heddwch sydd yna rhwng nef a dear, rhwng Dyw a ni. I ni yn diolch i ti o Dduw am y ffordd hon a gorwyd i ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio. A bydde ti yn dod lawr ein plith, a bydde ti yn unerthu ni i dyfoliannu di, i ddiolch i ti o weilod ein cylonau. O Dduw mor aml mae'r diolch yn dod yn rhwydd oddi ar ein gwefusau ni, ac eto falle nad yw yn dod o'n cylonau ni. I ni yn gofyn i ti faddau ni am hyn. Helpa ni i wybod beth yw gwir fawl, gwir foliant, y diolchgarwch yma sydd yn llifo o'n cylonau ni. I ni yn gweddio Dduw, mae hyn fydd ein profiad heddi, a byddwn ni yn diolch i ti yr holl a lluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Yn diolch bod ffordd wedi drefnu, cyn i'r byd cael ei lunio, i bechaduriaid fel ni, i fod yn blant i ti. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arno ti fel ein tad nefol, i'n harwain ni, i'n nerthu ni, i'n helpu ni i fod yr hyn dylsen ni fod. O Dduw, rho'r sicrwydd hynny ein bod ni yn rhodio ar hyd y llwybr cywir. Helpa ni i wybod o Dduw ein bod ni yn blant i ti, ac yn y sicrwydd hynny ein bod ni yn byw i dy ogoneddu di a fwynhau. Helpa ni i fwynhau dy bresenoldeb yma yn ein plith ni heddi gad i ni, i wybod yr agosatrwydd hynny, dy fod ti yn agos atom ac yn ein harwain ni ac yn ein nerthu ni. I ni yn cyflwyno'n gladaeth ofal di, ac o Dduw gwledydd y byd, i ni'n gweld yr fath dywyllwch, i ni'n gweld y fath drystwch, y fath greulondeb, y fath gysineb ym mhob man, ac y wlad hon wedi hen droi cefn ar yr efengil sanctaidd. O Dduw, i ni yn gweddio, bydde di maddau ni. Maddau ni nad ydyn ni'n wylo fwy. Maddau ni nad ydyn ni'n gweld difrifoldeb y sefyllfa. Nad ydyn ni'n gweld bod angen o Dduw i ti i ddod lawr. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn. Dim ond ti sydd yn gallu peri i un enaid i droi at y ti. Dim ond ti sy'n gallu peri fydd cenedl gyfan. Felly o Dduw tyrd, gweithio yn ein plith, gweithio heddi, i ni yn gofyn i ti dywat ysbryd arno. Gad i'r rhai o Dduw sydd o'n cwmpas ni wybod fod y ffordd iachawdwriaeth yn cael ei chyhoeddi yma. Gad i'r rhai sydd wedi colli'r awydd i fod yma yn ein plith. Gad i'r rhai sydd yn gwybod am yr oedfa, ond erioed wedi mynychu. Gad i'r rhain cael ei tywys yma trwy dy ras sydd yn anorchfegol. Tyrd felly, ro ffydd i ni ddysgwyl pethau mawr. Diogelan hamser cadw'r un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad. Sancteidir dy enw.
Dewch i ni ganu Emynau 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth y ddor, erioed mae dy drigaredd i ddiwedd i mi'n stor. 524 gyda sefyll i'w chanu. Byddwn ni'n testyn o'r salmau, Salm 139, ac adnodau 23 a 24. Salm 139, adnodau 23 a 24. Chwilia fi o Dduw, a gwybydd fy nghalon. Prawf fi, a gwybydd fy meddyliau. A gwel, a oes ffordd aniwiol gennyf, a Tywys fi yn y ffordd dragwyddol. O dyna chi adnodau sydd yn addas ar gyfer diwedd blwyddyn a dechrau un arall. Adnodau anodd iawn byddwn ni'n tybio i ni gallu dweud ein bod ni wedi profi yr dymuniad y salmydd. Dyle fe fod yn eitha rhwydd i'r Cristion. Fe ddyle hwn fod yn eitha rhwydd i'r byd o feddwl am ganlyniadau peidio gwneud y geiriau yma. Fe ddyle fe fod yn rhyw fater ein bod ni yn profi'r rhain ac fe ddyle'r byd fod yn derbyn yr cyngor sydd yn yr geiriau yma. Ac mor aml wrth bregethu ar adnodau fel rhain, ceir rhai sydd yn derbyn a rhai sydd yn gwrthod. Rhai'n derbyn yn ostyngedig y gair a gyhoeddwyd, falle'n eiriau anodd.
efallai yn un argyhoeddi ni, achos os ydy'r geiriau yma, y weddi hon, y dymuniad yma yn cael ei hateb, fe allai fod yn anodd. Ac felly, mae'n gallu argyhoeddi ni o beth yw ein cyflwr ni. Y gair efallai sy'n gwneud i'r enaid chwilio, a yw hyn yr honna fod. Dyma beth yw realiti'r geiriau yma. Mae'n air sydd yn peri fydd yr enaid yn ymholi ac yn chwilio i weld a dwi beth dwi'n dweud fy mod i. A dwi'n ddim yn beth hawdd iawn nag yw e. Ond beth sy'n rhyfedd ambell waith pan chi'n sôn am eiriau fel rhain, efallai geiriau sydd yn llawn ar gyhoeddiad ac sydd yn edrych yn anodd, i chi'n cael pobl sydd yn ddiolchgar ac yn diolch am y gair sydd wedi peri iddyn nhw ddod yn ôl at y fan honno, neu o leia yn peri iddyn nhw geisio wyneb yr arglwydd. Efallai y bydden nhw'n dweud, y bydden ni yn byw mwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Na fydden ni fwy fel fe. A dyna beth mae adnodau fel rhain yn achosi iddyn nhw. Maen nhw wedi holi, maen nhw wedi gweld eu bod nhw yn dod yn fyr ambell waith ac yn methu, ond eto i gyd yr argyhoeddiad bod nhw'n dweud, na fydden ni fwy tebyg i Iesu Grist. A mae'n ymateb anhygol, ymateb sy'n hyfryd, ymateb ddyle fod pan i chi'n gofyn y fath cwestiynau. Ond eto i gyd erbyn heddi, pryn yw'r ymateb felly. Yr ymateb sy'n llawer mwy cyffredin bydd yn y cwyno neu feirniadu neu gwylltio hyd yn oed. Ac o dro i dro daw gwrthwynebiad, efallai wrth y drws oedd fynd allan, ni wedi profi hwnna yn achlysurol, efallai trwy neges e-bost, neu efallai clywed ail law am y ffyrnigrwydd, am y gair a bregethwyd, yn dweud pwy yn y byd yma nhw'n meddwl ydyn nhw. Neu pwy yn y byd mae e'n meddwl yw e, os mae'r bregethwr maen nhw'n sôn amdano. Pwy mae e'n meddwl yw e yn gwneud i ni holi'n hunan a chwestiynu ble dwi'n sefyll fel dwi wedi bod yn Gristion ers blynyddoedd. Dwi wedi bod yn gapelwr ers blynyddoedd. Dwi wedi pregethu, dwi wedi wneud hyn ar llall. Felly pwy ydych chi ddweud bod angen i fi chwilio fy nghalon achos chi'n gwybod beth dwi wedi wneud? Chi'n gwybod pwy ydw i? Mae gen i enw o fewn cymdeithas. Felly'n aml iawn ceir ymateb felly. Ceir ymateb felly ymhlith pobl efengyloedd, pobl sydd wedi sefyll fyny roi tystiolaeth. Ac efallai byddwn nhw'n dweud pwy mae e'n meddwl yw e i wneud i fi gwestiynu ble dwi'n sefyll. Mae'n honni mod i yn gwrthgilio. Sut gall hynny fod pan dwi wedi wneud y fath broffes? A nes i roi darn o tract bach i rywun ddoi. Felly dwi ddim wedi gwrthgilio nagw. Nes i ddweud wrth rywun wythnos diwetha sut ys i Gristion. Dwi ddim wedi gwrthgilio. Dwi ddim yn un o'r rheini sydd falle ddim erioed wedi deall yr efengyl. Pwy chi ddweud wrtha i chwilio fy nghalon? Ond yr ateb sydd gen i fan hyn, yr ateb sydd gen i yw bod y salmydd yn dweud wrthyn ni bod ni fod i chwilio ein calonau, i weld ble dwi'n sefyll, fel un sydd ddim yn Gristion, fel un sydd yn Gristion, fel un sydd yn rhodio mor agos i'r arglwydd as i phosib. Mi fyddai'r rheini o bawb yn gofyn o chwilio fi o Dduw, a gwybydd fy nghalon, prawf fi o Dduw, a gwybydd fy meddyliau, a gwel a oes ffordd aniwiol gennyf, a thywys fi yn y ffordd dragwyddol. Dyna yw fy mai chi. Dwi eisiau gwybod. Os oes yna rhywbeth bach o'i le. Dwi eisiau gwybod os dwi'n pwyso ar fy ngweithredoedd fy hunan. Dwi eisiau gwybod os mae dim ond crefyddol ydw i. A dyna i gyd. Dwi eisiau cael y sicrwydd fy mod i'n un o plant di. Dyna yw'r salmi. Dwi eisiau gwybod na dwi'n adael di lawr. Mewn unrhyw ffordd. A beth sy'n mor hyfryd, chi'n cael rhai ar y diwedd yn dweud, oedd hwnna'n air i fi. A chi'n edrych ar nhw yw'r pobl chi'n ei parchu mwyaf. Ac maen nhw'n dweud, gair i fi oedd hwnna. A wedyn mae yna eraill yn gwylltio'n gacwn. A pwnc amser cino yw dim byd ond dirmig. Jeremia 17 adnod 9. Y galon sydd fwy ei thwyll na dim,
a drwg ddiobaith ydyw. Pwy a'i hedwyn? Dyna chi rybydd. Dyna chi rybydd i wneud yn siŵr bod ni'n gwybod ble ni'n sefyll nawr. Bod ni wedi deall. Ac os mae heddi fydd y diwrnod olaf i ni rodio ar y ddeiar yma, bod ni'n gwybod ein bod ni'n pwyso ar Grist ac ar Grist yn unig ac yn byw i'w ogoneddu fe. Dyna beth i ni am. Dyna dymuniad y Salmud. Dwi'n yn cwestiynu ble mae'n sefyll, ond mi'n feddwl yn dweud, gad i mi wybod. Os oes unrhyw beth o'i le. A dyna chi gyngor ar ddiwedd flwyddyn. Ac dechrau'r un arall, ein bod ni'n holi y materion yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y ffordd cywir. Yn air, y cyngor cywir, ac yn olaf, dymuniad cywir. Y ffordd cywir, adnod 24. A Tywys fi yn y ffordd dragwyddol. O na fydde pobl yn gofyn y cwestiwn yma. O Dduw, arwain fi i'r ffordd gywir. Arwain fi at y ffordd dragwyddol, ffordd iachawdwriaeth, ffordd y gwir Gristion, ffordd achubiaeth. Be bynnag yw'r terminoleg ni eisiau defnyddio, arwain fi, gad i mi wybod fy mod i ar y ffordd iawn. A cyn cychwyn, rhaid i ni fod yn eglur ar un peth, mae diarhebion 14-12 yn dweud hyn. Mae ffordd, mae yna ffordd i gael, yn ôl gair Duw, mae yna ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd yw ffyrdd angau. Nawr, be mae hwnna'n golygu? Bod yna ffordd sydd yn edrych yn iawn i chi. Boed yn ddigrefydd neu yn grefyddol. Boed yn efengyledd neu ddim yn efengyledd. Mae yna ffordd sydd yn gallu ymddangos yn iawn i chi, a chi'n gwbl hyderus, dwi'n hapus ar y ffordd yma, peidiwch â busnesu yn fy mywyd i. Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Ond be mae gair Duw yn dweud, ond i diwedd yw ffyrdd angau. Mae hwnna'n frawychus, yn dweud? Nawr, wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn broblem, nag yw. Dyw'r adnod na ddim yn broblem os ych chi ddim yn credu fod gair Duw yn wir pob rhan ohoni. Ac i ddweud y gwir i chi, os ych chi ddim yn credu fod bob rhan o air Duw yn gywir, hynny yw bod dim un camgymeriad, os chi ddim yn credu hynny, mae gennych chi broblem anferth achos ble chi'n tynnu'r linell. Beth sydd yn iawn felly? Felly mae dewis da chi, unau, byddwn ni'n cynghori chi, os ych chi ddim yn credu fod gair Duw yn iawn yn unrhyw ffordd, byddwn ni'n cynghori chi, peidiwch â trafferthu. Peidiwch dod i capel, peidiwch â trafferthu am foesau, peidiwch â trafferthu am dim byd. Ewch adre a sortwch eich bywyd i'ch hunan allan, penderfynwch chi beth i'ch chi'n meddwl sydd yn iawn, fel mae gweddill y byd yn gwneud, ac eich chi weld beth yw canlyniadau, edrychwch ar y newyddion, edrychwch ar y byd. Ewch i unrhyw le arall, achos gwastraff amser yw e. Ond, os ych chi'n credu fod gair Duw yn iawn o'r dechrau'r diwedd, yna mae hwn yn bwysig. Does dim un gwall yng ngair Duw. Yna, os ych chi'n meddwl fel i chi, nid yw'r rhybydd fel hon o lyfr diarhebion yn mynd i olygu dim i chi, dweud yn mynd rhybydd i chi. Ac os ych chi'n meddwl felly, gael ddweud hyn wrth chi, byddwch yn ofalus o'ch barn o air Duw. Achos mae e'n llawn rhybyddion i chi ddeffro o'ch trwmgwsg. Eich gorddibyniaeth ar gariad Duw heb ystyried barn Duw. Eich gorddibyniaeth ar broffes. Eich gorddibyniaeth ar bob math o bethau. Byddwch ofalus. Mae gair Duw ac i ni'n credu ei fod yn gywir o'r dechrau i'r diwedd, ac felly am rybydd, fod yna ffordd sydd i chi sydd yn ymddangos yn iawn, yn dderbyniol, ond ei fod yn bosib yn arwain at farwolaeth at angau. Gall fod yn ffordd weddol foesol, gryfyddol. Falle bod chi'n weddol sicr eich bod yn rhodio ar hyd y ffordd sydd yn well ar mwyafrif. Eich bod wedi trio eich gorau. Nad ydych chi'n gwneud niwed i neb yn eich barn chi, wel byddwch yn ofalus, yn ôl gair Duw, yn ôl yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dweud yr un math o beth, mae wedi dweud wrthyn ni. Adnod, dwi'n dyfynnu'n aml Ioan 14 adnod 6.
Mae fi yw'r ffordd. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Be mae Iesu Gris yn dweud? Mae yna ffordd. Ond oes, mae yna ffordd arall. Ond nid yna'r ffordd at ddiw y tad. Un ffordd sydd at ddiw y tad, a Iesu Gris yw'r ffordd honno. Dyna be mae Iesu Gris yn ei ddweud. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Mae yna ffyrdd eraill sydd yn arwain at angau, at farwolaeth. Ond un ffordd sydd. A does dim un ffordd arall. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Wrth gwrs mae hwnna yn rhywbeth sydd yn anathema yn yr oes hon. Y mae pobl yn cysau y fath athrawiaeth. Mae hyd yn oed pobl Efengylydd yn cysau hynny, achos ar ddiwedd y dydd, mae hyd yn oed y ffydd Efengylydd wedi dod i'r man. Mae yna sawl ffordd. A hyd yn oed yn dweud at Iesu Grist. A Iesu Grist yw'r ffordd. Ond maen nhw'n dweud, mae yna sawl ffordd gwahanol. Sim eisiau chi boeni. Fi popeth yn iawn yn y diwedd. Fyddwch chi cyrraedd yn efoedd. Dim ond bod chi wedi dweud bod chi'n credu'n Iesu Grist. Dyw hwnna ddim yn gywir. Dyw gair Duw ddim yn dweud hynny. Iesu Grist yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Ond mae rhaid i ni ddeall hyn. Tywys fi yn y ffordd dregwyddol. Dyna gyngor i chi. Gweddiwch o Dduw, tywys fi. Arwain fy enaid ar hyd y ffordd gywir. Nid y ffordd sydd yn ymddangos y gywir i fi. Nid y ffordd dwi'n hapus a hi. Nid y ffordd dwi wedi perswadio fy hunan yw'r ffordd nefoedd. Nid y ffordd dwi'n credu, wel, na i gario ymlaen fel hyn am sawl blwyddyn, ac yn y diwedd i popeth yn iawn. Na. Be mae'n dweud, mae'r salmydd yn dweud, tywys fi yn y ffordd dragwyddol, ffordd achubiaeth, ffordd iachawdwriaeth. Dwi eisiau wneud yn siŵr fy mod i ar ffordd achubiaeth. Nawr, y ffordd y mae'r salmydd am sicrhau fod arni, yw ar lwybr iachawdwriaeth, y ffordd sydd yn arwain at Duw, at y nefoedd, ffordd sydd yn arwain at fywyd tragwyddol. Fe wel, ni all ddarganfod y ffordd hon ar ben ei hun. Oedd e'n gwybod hynny. Yr arglwydd sydd yn arwain enaid at y fan honno. Tywys fi. Newch chi ddim dod o hyd i'r ffordd hon ar ben eich hunan. Dwi'n mynd i'r capel ddim yn mynd i arwain chi at y ffordd hon. Dydy hyn o darllen y Beibl ddim yn mynd i beri i chi gyrraedd y ffordd hon. Mae yna ddarlithwyr mewn colegau sydd yn honni fod yn ddiwynyddol, sydd ddim yn credu'r Efengyl, wedi darllen y Beibl, wedi cyfieithu'r Beibl. Dwi'n nabod rhai sydd wedi cyfieithu'r Beibl o'r Hebraeg a'r Groeg i'r Gymraeg, a mae Cymraeg nhw mor dda, mae'n anhygol. Mae 100,000 gwell na fi. Maen nhw'n deall yr berfau ac yr arddodiaid, yr holl bethau i gyd, ym mhob iaith. Maen nhw'n gwybod y cyfan, maen nhw wedi darllen o'r dechrau'r diwedd. Maen nhw'n gwybod yr emynau i gyd, maen nhw'n gwybod yr cynghanedd yr emynau, maen nhw'n gwybod y cyfan, a maen nhw'n dweud hyn i gyd, ac eto i gyd, dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn ddigon da i'w harwain nhw at y ffordd dragwyddol. Chwa pam? Mae'r salmydd yn dweud, o Dduw tywys fi. Rhaid i Dduw ein tywys ni. Fedra i ddim ffeindio fy ffordd. Dyna yw'r cri o'r galon. Dyna beth sydd yn digwydd i enaid sydd yn profi'r gwater yma. Ac o'r diwedd, mae'n meddwl mae rhaid bod yna rhywbeth mwy i hyn, ac mae'n dweud, o Dduw helpa fi. Falle bod e ddim yn dweud yn y geiriau yma, dim ots ydych chi'n dweud o ran geiriau, y cri o'r galon i ni moyn, tywys fi o Dduw, arwain fi, gwna'n siŵr o Dduw, fy mod i ar y ffordd iawn. Dyna beth dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod fy mod i ar y ffordd iawn. A mae'r salmydd yn gwybod yr arglwydd sydd yn arwain yr enaid at y fan hon. Mae yna gymaint o lwybrau yn y byd. Ac yn yr oes hon, ond nid yw'n wir, hybu'r pobl i ddilyn pa bynnag lwybr maen nhw eisiau. Dyna'r oes i ni'n byw ynddi. Boed yn lwybr sydd yn gwbl groes i air Duw. Be maen nhw'n dweud? Dilynwch eich calon, dywed y byd. Gwnewch be chi eisiau. Byddwch yn onest i chi eich hun. Dyna be mae'r byd yn dweud. Os i chi am fynd ffordd honno, dilynwch eich calon, dywed y byd.
Ond mae'r Beibl yn dweud bod hwnna'n anghywir. Byddwch chi'n meddwl? Erbyn hyn, os bysa'r byd yn gwrando ar y neges yma, bydden nhw wedi troi e bant. Neu o leia, bydden nhw wedi cario ymlaen i rando mwyn gallu ffeindio fwy o resymau i gyhuddo ac i farnu. Mae'r byd yn dweud beth? Chi ddim yn gallu dweud y fath beth o hynny. Ond mae gair Duw yn dweud yn wahanol, yn dweud y gwrthwyneb. Mae gair Duw yn dweud wrth ni, un ffordd sydd. Un ffordd. A'r ffordd honno yw ffordd Iesu Grist. Does dim eisiau dadl am y peth, does dim eisiau ni cael trafodaeth. Does dim eisiau ni i cael rhyw gyfarfod bach a cael, beth am i ni cael cwestiynau ac ateb, hwnna'n boblogaidd heddiw, dwi. Cwestiynau ac ateb, dowch chi a gofyn i cwestiynau fi yna i roi'r atebion i chi, ac yw'n ni drafod, oes na ffyrdd diddorol i'w gael, oes na ffordd arall allwn ni ystyried, beth am i ni ddod am yna rhyw fath o berthynas rhwng y gynulleidfa. Ie, beth am i ni wneud hyn? Gewn ni trafodaeth am hyn. Does dim trafodaeth. Un ffordd sydd mae'r Beibl yn dweud, na pa mae pregethu sy'n bwysig. Does dim trafodaeth. I ni allu troi mas at y byd a dweud wrthyn ni, i ni ddim yma i drafod, byddwn ni'n dweud erbyn heddi, byddwn pobl yn dweud, mae pregethu'n hen ffasiwn, ddim eisiau pregethu dim mwy. Ond mae gair Duw wedi dweud trwy ffolinau pregethu, felly beth i ni'n dweud yw hyn, does dim trafod, un ffordd sydd, un ffordd. Mathew 7:13, ewch i mewn trwy'r porth cyfing, canys eang yw'r porth, a llydan yw'r ffordd sydd yn arwain i ddistryw, a llawer yw'r rhai sydd yn myned mewn trwy o blegyd cyfing yw'r porth, a chil yw'r ffordd sydd yn arwain i'r bywyd, ac ychydig yw'r rhai sydd yn ei chaelu. Mae'r ffordd hon, un ffordd, a beth sy'n ddiddorol am y ffordd hon, mae'n gul, ac mae'r porth i fynd ati yn gyfing. A dyna pam rhaid i'r arglwydd ein Tywys ni. Dyw e ddim yn hawdd. Dyw e ddim yn fater fi'n teimlo tipyn bach o ofn, a beth am i fi fynd i gapel, a beth am i ffeindio'r capel agosa. A fe ai trwy gapel, ai mewn i'r capel. Na, dwi ddim yn gweithio fel yna, achos y tebygrwydd bellach yn sicr yw hyn. Ni fydd yr efengil yn cael ei ffrigethu yn y capel honno. Allwn ni ddweud bron iawn drwy draw. Y mwyafrif o llefydd, ni fydd yr efengil yn ôl gair Duw yn cael ei chyhoeddi yn ein gwlad ni. Fydd gweithredoedd da fel un opsiwn yn cael ei chyhoeddi, yn sicr i chi. Fydd bod yn neis sy'n cymdogio ni yn sicr yn cael ei chyhoeddi mewn sawl lle. Os na capeli gyda oedfa heno yma, fe fydd na sawl un yn dweud, bydde unrhyw ffordd, bydde neis sy'n cymdogio ni, helpu'r trydydd byd. Beth am i ni cael bwced ar ddiwedd yr oedfa, a roi arian mewn i'r bwced, a ni teimlo'n well yn hunan bod ni'n rhoi i'r trydydd byd a helpu pobl. Efallai byddwn ni'n dweud, beth am i ni wneud rhywbeth arall i helpu'r clodion? Sdim byd o le ar y peth yma, ond nid yna'r efengil, nid yna'r ffordd. Dy'r ffordd na, unig beth mae'r ffordd na mynd i wneud, yw'n chi teimlo'n well am eich hunan. Ond dyw e ddim yn paratoi chi i gwrdd â'r holl alluog. Dyw e ddim, dyna pan mae'r Salm yn dweud, mae rhaid i ti o Dduw ein Tywys ni i'r ffordd yma, ac mae angen Tywys yn does na. Dyw'r efengil ddim yn cael ei ffrigethu bron unrhyw le bellach. Dyw'r mwyafrif llethol o Gymru sydd yn byw yn ein gwlad ni, dyn nhw erioed wedi clywed y ffordd i chodwriaeth. Dyn nhw ddim yn gwybod bod y fath beth yn bodoli. Ac os ewch chi dros y ffin, yr un yw'r sefyllfa fyna. Ffordd sydd yn arwain, dyma'r ffordd i chi am. Dyma be mae'r Salmydd yn dweud, Tywys ni. Tywys ni'r ffordd sydd yn arwain yn gyntaf. Be mae'r ffordd mae'n arwain ni? Yn gyntaf oll, mae'n arwain ni at fywyd Crist. Dyma chi'r ffordd. Dyma be mae'r ffordd mae'n dweud, Dduw, tywys fi ffwrdd o fy ngweithredoedd pitw, balch. Tywys fi at y ffordd sydd yn arwain at Grist. A beth yw'r ffordd yna'n gyntaf? I weld ei fywyd e. I weld ei berffeithrwydd e. Nid yw, mae cymaint o bobl yn meddwl mae Cristnogaeth yw dilyn Iesu Grist ac efelychu ei fywyd trwy gadw ei orchmynion.
Neu trwy fyw fel y bu Iesu Grist byw. Ond dyna yw Cristnogaeth i'r mwyafrif o bobl. I fyw fel Iesu Grist. Nawr, mae eisiau ni fod yn eglur am hyn. Nid dyna yw Cristnogaeth. Nid dyna yw'r efengyl. Nid byw fel Iesu Grist mwyn iachawdwriaeth yw yr efengyl. Nid hon yw'r ffordd, nid dyna'r ffordd. A'r rheswm am hynny yw hyn. Ni all yr un ohonom ni fyw fel Iesu Grist. Mae'n amhosib. Os mae'r efengyl yw byw fel Iesu Grist, mwyn cyrraedd y nefoedd, yna dyna'r peth fwyaf creulon oll. Mae'n amhosibl. Ganwyd pob un yn bechaduriaid. Ac dyw e ddim yn bosib i ni ddod yn agos at fyw fel Iesu Grist. I ni'n methu o fewn ein oriau cyntaf ar y ddaear. Y mae hunanoldeb y baban bach yn brawf o'r peth. Ac wrth dyfu fyny, mae'r plentyn ifancaf nesaf y fwyaf addfwyn oll yn dysgu sut i wrthwynebu ac i ddweud na. Ac i daro. Maen nhw'n gwybod, dyna'r natur. Mae'n bechadur. Amhosib yw i unrhyw un ohonom ni fyw fel Iesu Grist a chyrraedd y nefoedd yn ôl y safon hynny. Mae rhaid i ni ddeall, beth yw Cristnogaeth? Cristnogaeth yw Crist. Dyna yw'r ffydd Cristnogol. Yw bywyd Crist. Hynny yw, iddo fe fyw bywyd perffaith yn fy lle. Dyna yw'r ffordd. Dyna yw'r ffordd. Fe gadwodd Iesu Grist y gyfraith yn llwyr, fe fodlonodd e o fyny yn y tad, ac fe wnaeth hyn oll yn fy lle fi fy mwyn i, gan ei fod yn amhosibl i mi gyrraedd safon ar gyfer y nefoedd, ond mae Iesu Grist wedi gwneud hyn yn ein lle. Ac felly y ffordd hon yw'r ffordd Iesu Grist at ei fywyd e. Dyna be mae'r Salm yn dweud, Tywys fi yn y ffordd dragwyddol. Mae'r ffordd dragwyddol yn cynnwys bywyd Crist. Mae e wedi gwneud y cyfan yn fy lle fi. Fedra i ddim bod felly. Nid trio efelychu Iesu Grist mwyn ennill iachawdwriaeth. Dyw e ddim yn bodoli, ond dyna yw Cristnogaeth Cymru, sicr i chi. Dyna yw Cristnogaeth Cymru, bod yn dda, mynd i'r capel, canu'r emynau, dal y Beibl, gwisgo tei, gwisgo siwt. A mae hwnna di mynd mas o'r ffenest bellach hefyd. A cadw'r sil, mae hwnna di mynd mas o'r ffenest bellach. Ond dyna oedd e tan yn ddiweddar, bod yn berson foesol dda uchel ei parch o fewn cymdeithas. Ond dyw hwnna ddim yn dod yn agos i gyrraedd perfeithrwydd Duw. Ond y ffordd mae'r salmydd yn sôn yw hon. Y ffordd dragwyddol yw Crist. Mae e wedi byw y bywyd perffaith yn fy lle. Mae'r ffordd y soniau'r salmydd amdano yw'r ffordd nid yn unig sydd yn arwain at fywyd Crist, ond sydd yn arwain at farwolaeth Crist. Dyma beth sy'n bwysig. Mae'r ffordd hon nid yn unig yn gynwysiedig o fywyd Crist, sydd yn holl bwysig fel ein cynrychiolydd ni, ond mae'n cynnwys ei farwolaeth. Allech chi ddweud diwedd y daith, byddai'r rhai'n meddwl, wrth gwrs nid diwedd y daith oedd e, ond oriau olaf Iesu Grist ar y ddaear. Lle bu farw ar y groes. Yno, mae Iesu Grist yn delio gyda'n methiant ni i gyrraedd y safon. Ein methiant ni i gadw'r gyfraith. Ac mae'n delio gyda'r gosb am dorri'r gyfraith. Dyna yw'r groes. Fe aeth Iesu Grist i'r groes. Pam? Achos i ni fethu cadw'r gyfraith. Achos i ni ddod yn fyr o safon Duw. Achos dyw e ddim yn bosib i ni fod yn ddigon foesol, crefyddol, efengylaeth hyd yn oed. Fe aeth Iesu Grist i'r groes. Ond mor ddifrifol ein trosedd, ein pechod, ein gwrthodiad o Grist. Dim ond Crist oedd yn gallu cymryd y fath gosb. Dim ond fe oedd yn gallu talu'r fath bris. Dim ond ei waed ef oedd yn ddigon i beri y byddwn ni'n cael ein golchi'n lan
Dim ond trwy waed ef yn unig oedd modd I ni cael maddeuant. Dim ond fe oedd yn gallu bodloni'r tad. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu peri bod y gosb oedd e'n mynd I gymryd. Yr golledigaeth tragwyddol I holl blant e'n cael ei roi arno fe ei hun. Dim ond fe oedd yn gallu gwynebu'r fath erchystra. A bod y tad yn dweud bodlon ar aberth yma. Dim ond fe oedd yn gallu gwneud hyn. Yn sylwch. Mae'r ffordd, mae'r salmydd yn sôn amdano, ffordd dragwyddol yma, nid yn unig yn ffordd at fywyd Crist, nid yn unig yn ffordd at farwolaeth Crist ar y groes, ond mae'n ffordd at gyfodiad Crist. Lle ddangosodd iddo lwyddo ac iddo ennill y frwydr yn llwyr, iddo goncro'r bedd, iddo goncro Satan ac Iffer. Mae'r atgyfodiad mor bwysig, heb yr atgyfodiad, diwerth oedd y bywyd ar farwolaeth hyd yn oed. Mae'n sŵn yn erchill I ddweud ond yw e? Petai Iesu Grist ddim wedi atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus. Anobaith llwyr bydde yna. Chi'n gweld mae'r ffordd yma'n cynnwys popeth. Fe atgyfododd Iesu Grist o'r bedd yn fuddugoliaethus ac fe brofodd hynny mae hwn yw mab Duw. Mae hwn oedd y Meseia. Brofodd hynny bod wedi concro pechod, Satan, Uffern. Fe ddangosodd bod wedi talu'r pris. Fe ddangosodd bod wedi bodloni'r tad. Fe ddangosodd yr atgyfodiad bod y tad yn fodlon ar mab. Mae'r atgyfodiad mae'r bywyd yn llawn cyffron, diw e? O, mae'r farwolaeth yn bopeth I ni ond diw e? Ond mae'r atgyfodiad yn dweud, mae'r tad yn fodlon, mae wedi talu'r pris, mae'r ffordd wedi hagor. Lle ar ddiwedd blwyddyn, beth I ni am I chi wneud? O, gweddiwch hwn. Tywys fi yn y ffordd dragwyddol. O, Dduw, tywys fi ar y ffordd iawn. Dwi ddim eisiau ffordd dwi wedi dyfeisio fy hun. Dwi ddim eisiau ffordd sydd yn siwtio fi am nawr a dwi'n gallu cario ymlaen gyda fy mywyd fel ag y mae. Tywys fi ar hyd y ffordd iawn a cadwa fi na. Yn ail, cyngor cywir te. O, mae cyngor ardderchog I bob Cristion. A'r sawl sydd ddim yn Cristion. Sydd ddim yn proffesu, neu i'r cyngor cywir y proffeswyr ffals. Cyngor cywir y proffeswr cywir. Chwilia fi o Dduw, a gwybydd fy nghalon. Prawf fi a gwybydd fy meddyliau. A gwel, edrycha, a gwel, a oes ffordd aniwiol gennyf. A thywys fi yn y ffordd dragwyddol. Edrych. Ond nid yw'n debyg i'r weddi ni'n dyfynnu'n aml o Dduw graslon. Ac o'r llygaid fennaid I weld fy angen am Grist. Mae'r digred yna cyngor i'r digred. Ond mae'n gyngor hefyd i'r Cristion o Dduw graslon ac o'r llygaid fennaid. Gad fi weld yn glir. Gad I mi weld fy angen am Grist yn ddyddiol. Gad mi bwyso'r Grist yn ddyddiol. Ond mae'n gyngor i'r digred hefyd. Dangos I mi ble dwi'n sefyll. Ond I ddylai'r proffeswr eisiau gwybod hyn, ei fod ar y llwybr iawn, ar y llwybr cil. Fe ddylai'r hyn ddim fod yn anodd I neb glywed, ond allan ni weddol sicr. Wrth feddwl nôl dros y blynyddoedd, bydda yna lawer iawn yn cael ei tramgwyddo gyda'r geiriau yma. Gwybod na fel ffaith. Byddwn ni gallu pregethu hon 20 mlynedd yn ôl, 30 mlynedd yn ôl, a siwr o fod wedi ar rhywbeth tebyg I hon, a gwybod yn iawn mi fydd yna'r rhaid cael ei tramgwyddo pryd ni. Ond os I ni wedi deall yr efengil, byddwn ni'n dweud hyn, o Dduw graslon. Dwi'n pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, dwi'n gwybod fy mod i'n Gristion, ond dwed o fod yn eiddo I mi. Ond nid dyna'r elfen, dyna'r naws. Dwi eisiau fy atgoffa fy mod yn blentyn I ti. Ac felly dyw e ddim yn achos tramgwydd, ond mae e'n achos tramgwydd I lawer. Ac felly rhaid gofyn y cwestiwn, mae'r rheini sy'n cael ei tramgwyddo gen nair Duw, a dyw e'n bosib iddyn nhw fod yn blant i'r arglwydd. Falle I fod dwi ddim yn gwybod, ond fedra I ddweud hyn, dyn nhw ddim yn lle da iawn nag un.
Mae'n lle peryglus wrth ochr y dibyn. Odyn nhw'n saff, odyn nhw ddim, dwi ddim yn gwybod, ond byddwn ni'n dweud hyn, dewch o'n yn gloi. Pidwch â chwarae â tân. Pidwch â dod lan gyda'ch athrawiaeth eich hunan, mae Duw yn llawn gras ac mae'n gariadus a fydd yn gadael fi mewn achos nes I broffes bach Efengylen. Dwi'n gwybod fy mod I wedi bod yn y byd ers sawl blwyddyn nawr. Dwi'n gwybod fy mod I wedi gwrthgilio. Dwi ddim yn credu mai dyna'r llais. Falle bod nhw, falle ddim, ni ddim yn gwybod. Ond yr hybydd yw yn dewch o'n yn gloi. Fe ddylai'r proffesor eisiau gwybod. Fy mod I ar y llwybr cul, ein bod ni'n pwyso'r Grist ac arno fe'n unig. Cymerwch felly'r her I weddio, y bydd Duw yn dangos I chi pa lwybr I chi arni. Cyna bydd yn dangos y ffordd at y llwybr sydd yn arwain at fywyd. A hynny at dragwyddoldeb gyda gef. O galwch, dyma'r cyngor, galwch ar Dduw i'ch Tywys. At y ffordd iawn at Grist. Ac I chi fod yn fodlon beth bynnag ddaw. Falle byddwch chi'n colli mas. Falle colli swydd. Falle colli ffrindiau. Ond o leia fyddwch chi ar y llwybr cywir. Ond hyn sydd mor arbennig, y sawl sydd yn profi'r arglwydd yn ei Tywys. Does dim byd dyle fod yn ormod iddynt. Gan fe welant yr hyn yw ei diwedd heb Grist. Ac fe welant hyn yw ei tynged heb Grist. Mae angau a distryw ydyw. Ac felly dyheuant am ddod oddi ar y llwybr llydan honno. Ac maent yn gweld I Grist wneud y cyfan yn ei lle ac ei mwyn. Ac felly wrth weld hyn, gwelant mae pwyso arno fe yn unig sydd rhaid. A chredu ac ymddiried ynddo fe yn unig sydd rhaid. A fod yr hyn oll a wnaeth ef yn ei fywyd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad. Fod yr hyn oll yn ddigonol, iddo fe dalu'r pris yn llawn am ein rhyddid ni. Ac felly dyna beth sy'n digwydd pan mae'r arglwydd yn ateb y weddi. Mae'n dod â chi at droed y groes, ond yw dyna yw'r ffordd yma. A dyna'r cyngor gorau ni'n gallu rhoi I chi. Does dim byd gwell allan ni ddweud wrth chi ar ddiwedd blwyddyn a dechrau un arall. Gweddiwch hyn. Chwilia fi o Dduw. Gwybydd fy nghalon, prawf fi, a gwybydd fy meddyliau, a gwel a oes ffordd anniwiol gennyf, a thywys fi yn y ffordd dragwyddol. Dyna I chi gyngor, wel, yn drydydd ac yn olaf. Dymuniad cywir. Dyma fydd dymuniad y pechadur sydd yn dod at Grist y tro cyntaf. Dyma fydd ei weddi. Ei fod am gadw ar y llwybr cul. Dyna beth fydd y weddi, cadwa fi ar y llwybr cul. Mae'n gwybod, unwaith chi ar y llwybr cul, dydych chi ddim yn gallu dod oddi arni. Unwaith yn gadwedig, wastad yn gadwedig, ond mae'r elfen honno'n does. Na'n siŵr, dwi eisiau gwybod fy mod i'n pwyso'r Grist, dydw I ddim yn twyllo fy hunan. Atgoffa fi'n ddyddiol. Ond paid a gadael I mi grwydro hyd yn agos at y cyrion, at yr ochr. Dwi ddim am grwydro oddi arni. Dwi ddim am, dyw'r person yma sydd wedi profi hyn, dwi ddim am roi'r ymddangosiad ei fod yn gwyro tuag at y llwybr llydan. Fe ddyle fe ddim o leia. Os I Grist farw drosto. Ni ddyle eisiau ymddangos felly. Dwi ddim yn gwneud hyn mwyn ennill ffafr Duw. Dwi ddim yn gwneud hyn mwyn ennill iachawdwriaeth, ond mwyn diolch I Dduw. Mwyn ei ogoneddu am ei ras, ei gariad, ei drigaredd, am ei osod ar y llwybr cywir. Mae'r enaid hon yn gwybod ni all gyrraedd y safon, ond gwybu fod Iesu Grist wedi cyrraedd y safon yn ei le. Ac oherwydd hynny, mae am fyw bywyd sydd yn efelychu Crist. Dyna lle mae'r camgymeriad I fe, dros y blynyddoedd wedi digwydd yng Nghymru. Mae capelwyr Cymru yn meddwl mai efelychu Crist yw'r nod. Efelychu Crist yw nod y Cristion. Ond fedrwch chi ddim efelychu Crist pan I chi ddim yn blentyn iddo.
gan mai bywyd Crist yw popeth. Fe yw iachawdwriaeth. Ar ôl dod at Grist, i chi am efelychu, fyddwch chi ddim yn gallu cyrraedd y safon, ond dyna fydd eich dymuniad yw i fyw i'w ogoneddu fe. Ond nid mwyn ennill iachawdwriaeth, nid mwyn ennill ffafriaeth gan Dduw, ond mwyn gogoneddu Duw, mwyn dweud diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Nawr fel plentyn i Dduw yng Nghrist, mae'n cael y nerth i fyw fel yr Iesu. Fel yr emyn dweud, o na bawn yn fwy tebyg. Iesu Grist. Ond nid yna sydd yn iawn. O na bawn i'n fwy tebyg iddo fe. Dyna fydd baich pob Cristion. Hyd yn oed pan yna adnodau lle mae'n chwilio'r galon yn digwydd. Canlyniad hynny fydd hyn, o na bawn yn fwy tebyg iddo fe. Madde i mi am grwydro. Madde mi am genfigennu'r llwybr llydan. O cadwa fi fyddyn hyn. O mor wahanol i'r oes hon. Beirniadaeth, troi cefn, isio rhywbeth haws. Dim llawer sydd yn dweud o na bawn i fel e fe. Dim syndod bod na ail ddweud yn y gitgan, o na bawn i fel e fe, o na bawn i fel e fe. Dychmygwch, Cristnogion yn gweddio teirdd arglwydd. Dangos i mi os ydw i wedi crwydro. O, dychmygwch, cwrdd gweddi lle mae pobl a chi allu dweud gyda'i llais nhw fod yna gryndod yn y llais, nid oherwydd unrhyw nerfusrwydd felly, ond oherwydd tristwch i pechod. Ac yn dweud, o Dduw, dangos i mi os ydw i wedi crwydro, dangos i mi gyntaf, fy mod i'n pwyso ar Grist, mae ti yw popeth i mi, ac yna dweud hyn, dangos i mi os ydw i wedi crwydro di ar y llwybr. Mae am fod mor ofalus, mae'n gwybod unwaith ar y llwybr, wastad ar y llwybr. Ond dyna dal yw i faich. Nid yw'r salmydd am unrhyw beth fod yn dramgwydd i'w arglwydd. Gwybyr arglwydd weld a chlywed pob dim, ei fod yn gwybod yr hyn sydd yn ein cylonem, ydy gofyn i'r arglwydd edrych ar ei galon. Mae'n gwybod fod yr arglwydd yn deall ei meddyliau ni. Edrych ar fy meddyliau. Dyna be mae'r salmydd yn dweud, dwi ddim eisiau dim byd yn guddiedig o Dduw. Gwybi fod yr arglwydd yn gwybod pob breuddwyd, pob dymuniad. Dyma beth mae'r salmydd yn dweud. Dychmygwch Cristnogion yn dweud hyn heddi. O Dduw, a dwi'n iawn yn fy newisiadau pob dydd. Dangos i mi os ydw i'n dewis pethau anghywir i wneud bob dydd. Dychmygwch Cristion yn gweddio hwnna heddi. Dwi ddim yn gallu dychmygio e bron iawn. Achos petai'r weddi'n cael ei hateb, a petai'r arglwydd yn dweud, na, mae dy ddewisiadau yn anghywir. Yna mi fydda yna rhyw ddadl yn dweud, o, wel, dwi ddim mor siŵr o hynny wedi'r cyfan. A wedyn, mae'n dangos i chi nad oedd yn faich ar yr enaid yn y lle cyntaf, ond dychmygwch Cristion yn gweddio, o Dduw, a dwi'n iawn yn y pethau dwi'n dewis bob dydd i'w wneud. A dwi'n ymateb yn gywir i bob sefyllfa. A dwi'n iawn yn y manau yr ydw i fy mynychu. A ydy'r manau hynny dwi'n mynd yn dderbyniol o Dduw. Dangos i mi, a'r hor awydd i mi droi oddi wrthyn nhw os nhw'n anghywir. Dychmygwch. Beth o'n i'n mentro i fyd amser hamdden. Yr hyn a wnaf. Faint o amser dwi'n treulio yn gwneud y pethau hynny. O Dduw, dangos i mi. Chwilia fy nghalon. Chwilia ydw i wedi cael y cydbwysedd yn iawn. Ydw i wedi rhoi gormod o amser ar hyn a'r llall. Ydw i'n ymlacio gormod, ydw i'n hyn ar hyn a'r llall yn ormodol, ac yn gofyn, o Dduw, dangos i mi, beth am fy ngwisg hyd yn oed. Dychmygwch Cristnogion heddi yn gofyn y cwestiwn yna. Fydde fe'n traws newid yr eglwys heddi, ond ni fydde fe, petai pobl yn gofyn y cwestiwn, o arglwydd, chwilia fy nghalon, chwilia fy meddyliau, dangos i mi, Tywys fi ar hyd y ffordd iawn, a ydw'r ffordd dwi'n gwisgo yn addas, yn foesol.
Mae rhaid I ni hyd yn oed yn yr oes hon dweud beth am fy mherthynas gyda cariad. A yw yn iawn o Dduw? Ydy fy ymddygiad yn iawn? Mae pawb wrth I heddi. Sneb ddim yn byw gyda'i gilydd heddi. Ond dychmygwch Cristion yn gofyn, o Dduw, dangos I fi os dwi'n iawn yn hyn o beth. Dychmygwch Cristion heddi yn gofyn, a yw fy swydd yn iawn o Dduw? A yw'r swydd dwi wedi dewis yn iawn? A yw fy swydd yn fy atal rhag bod yn ffyddlon I ti? Dwi'n cofio un bregethwr yn Lloegr yn dweud hyn, mewn rhyw gyfres o bregethau yn dweud, mae rhaid I chi edrych ar y swydd I chi wneud, achos ambell waith bydde capeli'n torri cylonau ar swyddi mae rhai o haelodau ni cymryd, achos yn gwybod fydden nhw ddim yn y capel bron byth. Maen nhw'n rhy bwysig. Mae gwaith nhw mor bwysig. Mae angen nhw o fewn cymdeithas. Ond i'r capel yn ddiwerth. Dyn nhw byth na. Byth yn y cwrdd-gweddi. Byth yn yr oedfa, nos sil, pnawn sil, bore sil, beth bynnag yw e. Goffa mynd, fynd hyn, fynd draw. Ond dwi mor bwysig. Ond falle bod rhaid i'r rhai fod mewn swyddi felly. Dwi ddim yn gwybod. A dwi ddim yn siŵr os ydy'r esgus wastad yn dal dŵr. Ond fedra I ddweud hyn wrthoch chi. Os o'n nhw'n unrhyw beth tebyg i'r salmydd, bydden nhw'n dweud hyn. O Dduw, a yw fy swydd yn iawn. A di efo'r rhwystro rhag mynychu dydy, neu beth am cwestiwn yma? Beth petai Cristnogion yn gofyn hwn? O Dduw, chwilia fy nghalon, a dwi'n cadw'r sabath yn iawn. A dwi'n cadw'r sil yn sanctaidd. A dwi'n treulio'r sil fel rwy ti wedi dymuno yn ôl dy air I mi ei chadw. Dyna chi her ar ddiwedd flwyddyn. Petai'r chydig bach sydd yn proffesu yng Nghymru yn gweddïo'r gweddiau yma a'r arglwydd yn ateb. Dyna chi drawsnewidiad. Ond y tristwch yw, fyddan nhw ddim yn gofyn y cwestiwn. Fi ddim awydd I ofyn y cwestiwn. Fi gormod o ofn I ofyn y cwestiwn, achos dwi'n gwybod yn iawn, diolch yn fawr. Popeth yn iawn I beidio mynd i'r cwrdd. Popeth yn iawn I mi fynd i'r math yma o le, lle mae yna feddwi ac anfoesol. Popeth yn iawn I fod mewn awyrgych, mae yna eiriau anweddus yn cael ei angen. Popeth yn iawn I mi sgipio sawl peth. Popeth yn iawn I mi wisgo fel dwi o'n, achos dwi'n credu yn Iesu Grist. Dyna'r foes fodern, ond nid dyna'r baich y salmyn. Mae'n dweud, o Dduw, dwi'n pwyso ar gris ac arno fe yn unig. Gna'n siŵr fy mod i'n pwyso arno fe ac helpa fi gadw ar y ffordd gul. Ac os ydw i'n crwydro Tywys fi nôl, dangos I mi os ydw I yn dadel di lawr. Dwi ddim eisiau dadel di lawr yn fy ngwisg, yn fy ngeiriau, yn fy newisiadau, yn fy ffrindiau, yn fy sabath, yn fy ngwyliau, yn fy ngwaith, yn fy nghartref lle dwi'n byw. Geiriau Pantycelyn, dwed dy fod yn eiddo I mi mewn llythrennau eglur clir, tor amheuaeth sych digysur, tywylltyrus cyn bo hir, rwy'n hir reithi am gael clywed un o eiriau pur yn nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Dwed dy fod yn eiddo I mi. Ond allech chi fynd am ymhellach, dwed fy mod yn byw I dy blesio di. Gai ofyn, ble ydych chi arni? Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n pwyso ar Grist, eich bod chi ar y ffordd dragwyddol. Y galwch ar yr arglwydd i'ch tywys yno, ac I chwilio'ch calonau, ac I ofyn i'r arglwydd, a ydw I wir yn blentyn I ti, dwed y fod yn eiddo I mi. Nid yn grefyddol, nid yn gapelwr, ond yn blentyn i'r arglwydd. Chwilia fi o Dduw, a gwybydd fy nghalon prawf fi, a gwybydd fy meddyliau, a gwel, a oes ffordd aniwiol gennyf. Dyma I chi'r cyngor, a thywys fi yn y ffordd dragwyddol. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti
am yr Efengil Sanctaidd. I ni yn diolch am y ffordd dragwyddo. I ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Tywys y neidiau ato fe, at droed y groes, at y ffynon a agorwyd, a gad i lawer derbyn y golchiad y maddeuant sydd i'w gael yng Nghrist ac yng Nghrist yn unig. Ac yna bydd ei traed ar y llwybr cil ar y ffordd, sef Iesu Grist ei hun. Te'r bendithion ni nawr i ni gofyn hyn trwy enw a thrwy heddiannau'r arglwydd Iesu Grist. Amen. I newid yr emyn olaf i 205. 205. O llefara a ddfwyn Iesu mai dy eiriau fel y gwyn. O Llyn-dwyn i mewn dangnefedd ag sydd o anfeidrol rhin. 205 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ei dras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.